Di mana persoalan yang sering kamoe deungoe, Abu, bahwa na beberapa tempat, masyarakat jih nyan han geutem jak beuet karena teungku nyang mengajak jak beuet nyan geuhalo-halo lewat mik, sehingga han item masyarakat nyan beuet. Jadi pertanyaan inoe, Abu, soe nyang dosa nyan? Peue dosa teungku atau dosa ureuëng hana jak beuet? Kadang ka le that geu geupeugah pengumuman. Ka le that geu geupeugah pengumuman lé juru penerang gampông, ya, dege geuh kadang. Biasa tanyoe ka lagée nyan, tameuhôi cara gét-gét, hana ureuëng jak, tapeugah sa bacut. Karena yang seharusnya binatang tahan palu, manusia tahan kias. Meunyoe binatang ngon sinuet tapeuteupat urat jih. Meunyoe manusia hana payah sinuet seharus jih, dengan kata-kata tidak langsung, tapi bisa dimengerti maksudnya. Akhé-akhé nyoe ka meutuka, ka seumatéh leumo ngon ureuëng. Meuleumo hana payah tasinuet, ikalon kon reuseuki jih jak uroe. Meunyoe ureuëng, ata-ata gob ira aju mungkin. Nyan mungkin penyebab. Cuma meunyoe kon nyan, nyang salah ureuëng han tem beuet, karena beuet meunyoe gohlom glah fardhu ain, fardhu ain jak beuet. Ureuëng nyang peugét pengumuman adalah ureuëng nyang bantu geutanyoe untuk peubuet kebaikan. Man dalla ala khairin kafa'ili. Orang yang menunjuki kepada yang benar sama dengan orang yang berbuat kebenaran. Jadi, ureuëng peugét pengumuman bak mik jak pakat beuet saban lagée ureuëng jak beuet cit. Sebagaimana ureuëng jak beuet na pahala, ureuëng peutunyok kepada jak beuet, ajak ureuëng jak beuet na pahala.